Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нуны вайоно нылкышноос но вордэм анайёс понна коронавируслэсь вакцина лэзён выль пункт усьтӥськиз. Маин со аспӧртэм? Вытъёсты нырысетӥ толсурозь тырыса вуттоно. Элькунамы улӥсьёс пӧлысь куиньмос люкетэз гинэ соосты пытсаз ай. Удмурт текстэз куараё берыктон понна нимысьтыз программа кылдытэмын. Кызьы ужа синтезатор но кинлы со кулэ? Дэбесысь кибашлыослэн бадӟым луонлыкъёссы вань «Туристический сувенир» Россия вожвылъяськонын вормыны. Нуны вайоно 300 пала нылкышноос асьсэды но нунооссэс «Спутник Ви» вакцинаен утизы. Тазалыксыя нокыӵе шугъяськонъёссы ӧй вал. Пӧртэм висёнъёсын курадӟись нуны вайоно нылкышноос но вордэм анайёс понна та нуналъёсы нырысетӥ элькун больницаын вакцина лэзён выль пункт усьтӥськиз. Светлана Бызова кыкетӥ нунызэ возьма. Берлыко вотэсын ачиз кадь нылкышноослэн пӧртэм форумъёсазы пыриське. Уноез соос коронавируслэсь прививка пуктӥллям ини. Светлана озьы ик ассэ но, нунызэ но секыт висёнлэсь утьыны мылкыд кариз. Ковидлэсь вакцина пуктыны нуны вайоноослы 22 арняысен яра, ас поликлиникаосазы но тазалыкъя центре вазиськыса. Озьы ик нырысетӥ РКБ-ын юри нуны вайоноослы усьтэм вакцинацияя выль пунктын. Татын всегда вань специалистъёс ужало, ваньмыз, если в случае чего, маке урод луиз ке, ваньмыз юрттозы татын. Ну, перенести ваньмыз умой, вроде пока ӧй вал на осложненизы, умой ваньмыз перенести каро. Та пункт али ужаны кутскиз. Со кыӵе ке висёнъёсын курадӟись нуны вайоно нылкышноос понна усьтэмын. Прививка пуктон азьын соосты ӧнерчиос учко. Терапевт сяна, кулэ ке гинеколог, эндокринолог, гематолог эскеро. Тазалыксыя кышкытлыко группае пыро мултэс зӧк кышномуртъёс, сахарной диабетэн, сюлэм, вир, пыктос но мукет висёнъёсын курадӟисьёс. Ӵемысь соослэн коронавируслы пневмония выже. При пневмонии низкая сатурация, то есть низкое содержание кислорода в крови матери, поэтому это риск на преждевременные роды в связи с гипоксией плода, также может быть внутриутробная гибель плода, обострение соматических заболеваний. Нырысетӥ РКБ-ысь прививка пуктон кабинет 8-ысен 11 часозь гинэ ужа. Нуны вайоноослы но вордэмъёслы «Спутник Ви» пукто. Эмчиослэн верамзыя, со анайёсты сяна, нуныосты но утё. Иммуноглобулин кӧт пушкын нуны вылэ но, анай йӧлын но нунылы выже. Туннэ элькунамы 7 сюрслэсь трос нуны витись нылкышноос пӧлысь 300 мындаез гинэ прививка пуктӥзы ай. Светлана Добрякова, Анна Ковризина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нырысетӥ РКБ-ын туэ 608 ЭКО процедура ортчытэмын. Уж «Демография» йӧскалык ӵектос улсын мынэ. Озьы элькунамы 173 нылпи вордӥськиз, куатяз учыръёсын кыктоос. Туэ эмъяськонние выль оборудование вуиз: эмбрионъёсты будэтыны кык инкубаторъёс но УЗИ лэсьтонъя сӧзнэт. Соос ЭКО лэсьтонын кутӥськись тужгес но туалаез луо. Нялтас вералоно, кылем арен ӵошатыса, туэ шаерамы нылкышноос пӧлын нуны куштон учыръёс ӧжытгес луизы, 132, со шӧдскымон лыдпус. Элькунамы подлэсь вакцина вуиз, 100 сюрслэсь трос доза, со поликлиникаосы келямын ни. Флю-М но Гриппол вакцинаос подлэн куинь пумо штаммъёсызлэсь утё: H1N1, H2N2 но B. Экспертъёслэн чакламъёссыя, туэ ӵапак соос вӧлмыны быгатозы. Коронавирусэн но гриппен огдыре черлан тазалыкез зол лябӟытыны быгатоз, нош та кык висёнъёслэсь огдыре прививка пуктонлэн нокыӵе кышкытлыкез ӧвӧл, шуо эмчиос. Соосты пӧртэм пельпумъёсы лэзё. Вераськон «Спутник Ви» сярысь мынэ. Ковидлэсь мукет вакцина басьтэм бере, подлы пумит пуктыны луоз толэзь ортчыса. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, эпидсезон кутскем бере грипплы пумит прививка 200 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пуктӥзы, уноез со нылпиос. Элькунамы улӥсьёс пӧлысь куиньмос люкетэз гинэ ваньбур понна вытъёссэс тыризы. Со сярысь выт тыронъя федерал службалэн элькун управлениез ивортэ. Тодады вайто, вытъёсты нырысетӥ толсурозь тырыса вуттоно, ӧд ке пени люкаськыны кутскоз. Котьку сямен, музъем, транспорт, юртъер понна тыриськонъёс кылем ар понна лыдъямын. Уведомлениос каръёсы но ёросъёсы вазен ыстылэмын ни. Но выт тыронъя службаын ужасьёслэн верамзыя, гожтэтъёс ваньмызлы уз вуэ. С Сколько должны, мы знаем, должны где-то около 878 тысяч граждан республики заплатить налоги. Столько уведомлений мы сформировали. Из них мы 25% выгрузили в личный кабинет налогоплательщика. И вот эти граждане, которые хоть раз заходили в личный кабинет, должны помнить, что им налоговые уведомления не направляются по почте, им налоговые уведомления направляются непосредственно в личный кабинет. Кыӵе ке мугъёсъя уведомление вуэмын ӧвӧл ке, вытъёсъя инспекцие яке МФЦ-е вазиськыны куро. Отчы пырыны QR-кодъёстэк но азьпала гожтӥськытэк луэ. Туэ 10 толэзь ӵоже гуртоос 700 сюрс тонналэсь трос йӧл кыскизы. Ар пумозь ваньбур поттон 900 сюрс тоннаез ортчыны кулэ. Кыскем йӧлзы та нуналъёсы шӧдскымон будӥз Вавож ёросысь «Колос» возёсын. Сое отын 101 тоннаозь вуттӥзы. Хозяйство нырысь валысь ужпум пуктӥз вал 100 тонна басьтыны, сомындаен йӧл поттыны кӧня ке пол луонлыкъёсы вал. Кылэрен учконо ке, ми со бадӟым туж доры вуылӥм куинь пол гужем и сӥзьыл кык пол. И каждый раз мар ке но, кыӵе ке но причина ӝумо усьыны. В итоге со показатель так и ӧз вуы сыӵеесь. Нош али тани ноябрь толэзе 100 тоннае вуим. И самое главное, что ми отын пока сылӥськом. Толон нуналлы учконо ке, 101 тонна 600 килограмм. Туннэ «Колосын» 10 400 йырысь урод таза пудозы лыдъяське, уллёзэс 12 сюрсозь йылэтыны чаклало. Та вакытэ возёсын бадӟым лэсьтӥськонъёс азьланьтӥсько, ар пумозь скал пиятон гид пуктозы. Нош вуоно гужемлы кык комплекс но йӧл кыскон блок вуоз. Ижкарын улӥсь нылкышнолы курегъёссэ ветеринар но санитар куронъёсты чаклатэк воземез понна штраф пуктэмын. Солы луыса Люли микрорайонын тылобурдо грипп шараямын. Тодады вайто, учыр коньывуон пумын луиз. Одӥг хозяйствоын огдыре 33 курегъёс быризы. Кышномурт со сярысь нокытчы ивортытэк кулэм бурдоосэ мульдае куштэм. Нош со кат тӥян луэ. Лаборатория эскеронъёс возьматӥзы, курегъёс тылобурдо грипплэсь быризы. Соин валче микрорайонын карантин ялэмын вал. Эшшо 88 курегъёсты быдтоно луизы. Артысь гуртъёсысь вань тылобурдоослы вируслэсь вакцинация ортчытӥзы. Кышномурт янгышез понна 4,5 сюрс манет тыриськоно луиз. Элькунамы кузётэм пудо-животъёслы приют кылдытон ужан борды кутскизы. Юртэз вуоно арын пуктыны кутскозы ни. Нош та дыре юртлэсь вылтуссэ быръё, со уже улосчиосмы но пыриськыны быгато. Куара сётон гурт возёсъя министерстволэн но Удмуртиысь ветеринарияя валтӥсь управленилэн ВКонтакте мерлыко вотэсысь огинъёсазы ялэмын. 22-тӥ шуркынмонэ йылпумъянъёс лэсьтозы. Элькунамы куинь приют пуктыны чакламын: Ижкарысь Смирново микрорайонын, Глазкарын но Сарапулын. Удмурт текстэз куарае берыктон понна нимысьтыз программа кылдытэмын. Со бордын тыршизы Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя Удмурт федерал центрысь тодосчиос. Нош авторез — программист Григорий Григорьев. Кызьы ужа программа но кинлы со кулэ, тодэ Вероника Ваулина. Но ми гожтӥськом текст кыӵе ке но, зӥбиськом верано шуыса, со кылдытэ звук и пумаз пӧрме звук. Ӟечбуресь, «Мынам Удмуртие» телеканал. Со сое лыдӟе. Тазьы ужа удмурт текстэз куарае берыктӥсь программа. Со бордын Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя Удмурт федерал центрысь ӧнерчиос ар ӵоже тыршизы. Тодосчиос программистлы Григорий Григорьевлы вазиськизы. Со шуэ, синтезаторез кылдытон понна удмурт кылэз нырысь мукет программае пыртоно луиз. Ми лэсьтӥм сое нейронной сеть пыр, нейрон вотэс пыр, со сыӵе программа, кудзэ луэ дышетыны. Вот, и ми солы сётӥськом данныйёс кыӵе ке но, ми вот солы дасям, со нейронной сетьлы дасям специальной данныйёс, предложение, текст милям сётӥськом солы и куара, озвучка, звуковой файл. Озьы робот аудиофайл кылдытэ, соин ужаны луоз пӧртэм гаджетъёс пыр. Школаын но со кутӥськыны луоз, радиоын, телевидениын, может быть. Собере кин удмурт кылэз дышетэ, особенно куарае вераськонзэ, мар-а шуод, чтобы шонер мед вералоз шуыса. Уля бадӟымъёслы таиз нырысь ик, да, сыӵе это луоз, что адӟытэк куарае кылыны. Программалэн куараез — ӵош ужась эшмы Светлана Пикулева. Журналистлэн та ласянь эскеронъёсыз вал ини. Светланалэн куараез трамвайёсын дугдылонъёсты удмурт кылын ялылӥз. Озьы Григорийлэн удмурт кылэз дышетонъя кылдытэм приложенияз но Светланалэн куараез кутӥськиз. Программае куаразэ пыртон понна журналистлы Трофим Архиповлэсь «Лудӟи шур дурын» романзэ 8 час ӵоже лыдӟыса гожтоно луиз. Шумпотыса, пичиен-пичиен, нуналлы быдэ кӧня ке люкетэн, туж тунсыко потыса лыдӟи мон со книгаез. Но валатэк, мар солэсь пӧрмоз, куке уже дасьсэ лэзизы, мар со сыӵе синтезатор, мыным зэм но туж паймымон вал, куке кыӵе ке тодмотэм текст ас понназ чузъяськыны кутске мынам куараеным. Выль ар бере ини та программа интыямын луоз удмурт кылъя корпуслэн сайтаз нимаз бамын. Соку вань мылкыд карисьёс сое ужазы кутыны быгатозы. Табере татысь ӧнерчиос мукет малпанэн уло ини: удмурт кылын чузъяськись куараез текстэ берыктӥсь программае кылдытыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиысь кибашлыослэн бадӟым луонлыксы вань «Туристический сувенир России» вожвылъяськонын вормыны. Пермын ортчем полуфиналысь шаерысьтымы усточиос 20 диплом вайизы. Бадӟым люкетэз вормонъёс 14 данъетъёсын пусъемын вал Дэбесысь кибашлыос. Тань та сувенирной продукциямы, кудӥз нимаське «Линейка туристического маршрута горы Байгурезь», басьтӥз нырысетӥ инты. Соин татын туж трос пӧртэм бытовой приборъёсыз но вань. Шаерысьтымы одӥгез тужгес но чебер инты Байгурезь вастӥз бызись Чупчи, Кызо тэльёс, табере кибашлыослэн ужъёсазы но. Котькудзэ сямен дорын, огшоры улонын кутыны луэ. Сакыр, сылал, турын чай возён интыос, пуньыос, час. Ваньмыз ик Дэбес ёрослэн аспӧртэмлыкез. Со ик дунъясьёслэсь синзэс но кыскиз луоз эшшо куролэсь лэсьтэм ӟазег пытьы. Со но нырысетӥ инты сярысь вера дипломен пусъемын. Ми возьматӥськом ни, тӥни таӵе тани археологической украшение шедьтэмын вал шуыса быдэс республикаын но, быдэс элькунын. Получается, со вожвылъяськон кулэ, мед ми со этнической ужъёсмес, национальной культурамес быдэс Россиялы ӝутӥськом ук. Эшшо одӥгез вылӥ дунъям ужзы Дэбес ёрослэн вашкала историысьтыз эшшо одӥг чебер чуръёсын, шунды мумыен герӟаськемын. Варни гуртын шедьтэмын вал височная подвеска шунды мумы, Мать Солнца. Сое кышноос нулло вылэм пельугы месты, ну, со, кызьы, татын йыразязы вылэм. Сэре со височной подвескалы малпамын вал туж тунсыко, мон вот малпамея, туж тунсыко легенда. Шунды мумы ӝутэмын киоссэ вылэ и возьматэ сюрес аслаз шунды пиезлы. «Туристический сувенир» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз дэбесъёс 40 ужъёсынызы пыриськизы, 25-ез финалэ потӥзы. Удмуртиен ӵош полуфиналэ Приволжск федерал округысь 12 улосъёс пыриськизы. Башкирия, яке Татария, Удмуртия, кызьы, например, этнографической регион, кызьы можно сое вот быръин, кудӥз умойгес, кудӥз уродгес. Соос уг но быръисько кадь, а мар-а шуод тани. Вот со жюриос учко, кудӥз лякыт лэсьтэмын, кудӥз туристлы яра и кудӥз со мед тунсыко со туристлы потоз шуыса. Табере шаерысьтымы кибашлыос финалэ дасясько. Отын ини быдэс Россиысь мастеръёс ужъёссэс возьматозы. Устоез туристический сувенир шараяськоз Саранскын толсуре. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.